Selâm aleyküm, mubarek cuma künü epiñiz içün hayırlı olsun. Bugün Qırım işğaliniñ 681 künü efirde Zaman studiyada sizler içün Şevket Namatullayev çalışmaqta. Qırımda 45 yaşlı Ernest Ablâzimov ğayıp oldı. Soy-sopları bildirgenine köre, erkek yanvarnıñ dörtünde evden çıqqan, lâkin öyle de qaytıp kelmegen. Soñki kere evden çıqqan künü Aqmescitniñ avtovokzalında körgenler. Şimdi djinsi, beyaz krossovka ve qaverenkli kurtkağa kiyingen edi. Kimge bir de bir malümat belli olsa, ekranlarda körgen telefon vastasınen haber bermege rica eteler. Olmağan ışıqnen Aksönov faydalı qullanmağa tevsiye ete. O emin, böyle alda bütün Qırım ışıqnen ola bilecektir. Qırımnıñ rus memuriyet yolbaşçısı öz işinen memnun, aytqanına köre, bu künleri olğan tecrübesini digerleri kelecekte instruktsiya kibi qullana bilecek eken. Вы должны четко распределить всю имеющуюся у нас мощность, исходя из вот потребления на конкретном объекте, то есть не вести, понятно, мегаваттник туда, где 300 киловатт там потребление, а вот именно разумно и рационально. Если мы это сделаем, у нас все объекты будут запитаны, коллеги, посмотрите. Мы через там 10 дней будем смеяться над тем, какие сложности были и как оказалось, ну, достаточно просто их преодолеть. Я хочу сказать, что наш опыт потом может быть положен в какой-то документ в случае возникновения подобной ситуации, дальше это уже будет инструкция конкретно, которую можно применять в деле, понимаете. Поэтому мы тоже должны это помнить. Kelecek bir qaç kün devamında elektrikanen problema çezilmese, İslâm Terek rayonınıñ Zolotoye Pole köyünde yerleşken beş qatlı ev sakinleri yol qapatmağa azırlar. Bu aqta Qırım matbuat vastaları bildire. Beş qatlı evlerde ne gaz bar, ne de merkeziy qızdıruv sisteması çalışa. İnsanlar elektrik aletlerinen qızınalar. Bir qaç saatqa berilgen ışıq evlerini qızdırıp yetiştirmey. İnsanlarnıñ evlerinde sıcaq tek on, on eki derecege qadar köterile. Bunen beraber, evlerde şimdi suv da berilmey. Должны дать в три, дали в шесть. Воду вообще не Понимаете, дают. Воду вообще не дают. Ни холодную, ни горячую. Практически холод, реально. Я замеряю, вот, ну, градусники у всех же есть дома, да? На кухне у меня 10 градусов, в комне у меня 12 градусов. Вы понимаете, что это нереально жить просто в таких вот условиях. Сил нет, честное слово, сил нет. Я понимаю, что у людей, может, и другие проблемы еще серьезнее, чем, слава богу, и кушать есть, и дом есть как-то, ну, как-то же решается это все. Моя задача сейчас привести это в соответствие, получить эти ДУ, или где-то будем изымать из резервов, нет, а вы сами понимаете, менее такие напряженные участки перекидывать, конечно, населению, потому что задача поставлена, прерогатива обеспечения населения, это номер один. Qırımlılarğa eñ azından mayısqa qadar çıdamaq kerek olacaqtır. O vaqıtqa qadar Krasnodar vilâyetinden üçünci energoköpürni keçirmege işandıralar. Bu aqta Qırımnıñ rus memuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov bildire. O aytqanına köre, esasen ışıq bar, qızdıruv da bar, tek biraz ışıq berüv cedveli bozula eken. Проблема в принципе разрешена. На сегодняшний день тепло подается во все без исключения дома, все котельные обеспечены электроэнергией. У нас задача э, отшлифовать до такой уже максимальной точности графики подачи электроэнергии в жилые дома. В основном э, все остальные бытовые вопросы нами решены. Третья и четвертая нитка энергомоста должна быть закончена к 1 мая. Крым должен быть обеспечен электроэнергией в полном объеме. Qırımnıñ rus akimiyeti energoblokada zararını sayğan. Baş nazir muavini Yevgeniya Bavıkina bildirgenine köre, işhaneler 900 million ruble zarar körgen, 118 million zarar mudafaa şirketleri şirketlerine ketirilgen. Bunen beraber, Bavıkina bildirgenine köre, şimdi zararnı ödelüv meselesi çezile eken. Aksönovnıñ sözlerine köre, bu tam zarar kölemi degil, çünki bayramlardan soñ da işhaneler energoqıtlıq rejiminde çalışacaqlar. Aksönovnı deñiştirmege isteyler. Bu aqta Levıy bereg neşiri öz qaynağına esaslanıp bildire. Qırımnıñ yañı yolbaşçısı vazifesine DNR cenkâveri Eduard Basurinni tayinley bileler. Şimdi o, DNR-de mudafaa naziriniñ reis muavini vazifesinde. Belli ki, Aksönov ve Kreml arasında dava başlandı, Aksönov, Rusiye akimiyeti keçken sene federal programması boyunca iç bir kapik ayırmağanında qabaatladı. Cevap olaraq, Rusiye akimiyeti ise Aksönov professional olğanında şübelene başladı. Müftiyat qırımlılarnı qırımtatar batalyonına kirmemege çağıra. Bu aqta DUNK saytında yerleştirilgen muracaatta bildirile. Müftiyat qırımtatar halqını küreşke kötermek areketine qarşı çıqa. Evelsi Qırım qamaçav teşebbüsçisi Lenur İslâmov Noman Çelebicihan adına batalyon teşkil etkeni aqqında ilân etti. Müftiyat muracaatına İslâmov seslendi ve din idaresine kimnen olğanını bildirmege tevsiye ete. O emin, rus akimiyetinen dostluq qırımtatar halqınıñ qurtaluvına yardım etmez. Rusiye vatandaşları içün suv fiyatı beş kerege paalılaşacaq. Deñişmeler evlerinde esabat tertibatı olmağan insanlarğa tesir etecektir. Sebebi, sanki kommunal hocalıq müessiseleri zararğa çalışa eken. Paalılaşuv eki basamaqtan ibaret olacaqtır. Yanvarniñ birinden üç kerege paalılaşacaq, iyülden ise beş kerege. Qırım paytahtını çöplük basa. Qırım sakini Mustafa Mustafayev internetke yüklegen videoda körüne ki, Radio Bazardan merkeziy bazarğa alıp ketken yol kenarında çöplük obaları. Qırım soqaqlarında olğan çöplükni köstergen bu birinci video degildir. Nu çto, rebyat, vot mı nahodimsya nedaleko ot radiorınka. Smotrite, kakiye u nas tut prelesti. Çistota i poryadok. Zato Obama çmo. Vot, posmotrite. Forosta qurulışı bitmegen Yanukoviçniñ sarayını Rusiye prezidenti idaresine bereler. Bu aqta Flash Crimea bildire. Belli ki, 2007 senesi Ayya burunında Yanukoviçniñ oğlu şifahane satın aldı. Çoqqa barmadan üç buçuq gektar topraqta yañı qurulış başlandı. Qırım işğalinden soñ sarayda raatlıq merkezini açmağa istediler, lâkin yaqında belli oldı ki, saraynı Rusiye prezidentiniñ idaresine keçirgenler. Qırımlığa añlattılar, yarımadada berilgen rus pasportını tek Rusiye ve Zimbabve tanıy bile. Qırım sakini rus pasportınen Odessa ava limanından çıqacaq olğan. Sıñır bekçileri yasaq etken soñ ukrain pasportını çıqarğan. Qadınğa qarşı memuriy protokol tizgenler, mahkeme ise paranen cezalağan. Rus cenkeverleri Donbassta öz provokatsiyalarını devam eteler. Bu aqta ATO matbuat hızmeti bildire. Ştab bergen malümatqa köre, cenkeverler Minsk añlaşmaları yasaq etken silânen qullanalar. Ukraina blokpostlarından birine tank vastasınen ücüm etkenler. Boyeviki vdались до збройних провокацій проти українських воїнів. Шість епізодів застосування невігласами зброї були прицільними обстрілами. Вчора ввечері окупанти з 82-міліметрових мінометів вдарили по наших позиціях, які розташовані на північній околиці Лебединського, це неподалік Маріуполя. Всього злочинці випустили не менше 12 мін. З такого ж озброєння загарбники прицільно обстріляли один з українських опорних пунктів в районі Зайцевого. З настанням сутінок до опівночі кремлівські найманці декілька разів зі стрілецької зброї, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів вели турбуючий вогонь в бік українських воїнів, що несуть службу на підступах до Пісків, Опитного та Новгородського. Без порушень режиму повної тиші впродовж минулої доби було лише на Луганщині. З початку цієї доби російсько-терористичні бандформування, які облаштувались у зруйнованому Донецькому аеропорту, близько першої години ночі впродовж 15 хвилин вели неприцільний вогонь зі стрілецької зброї в бік українських підрозділів біля Опитного. SBU Donbassta üç DNR cenkâveri ve içtimaiy ağ gruppasınıñ yolbaşçısını yaqaladı. Olar Vostok birleşmesiniñ azası olğan. Üç, olar izaatında, olar izaatında bildireler ki, Ukraina şarqında olğan cenkte rus askerleri de iştirak ete. Poddavşis na ruskuyu propagandu, pogovorı znakomıh i obeşçaniya löhkih deñig, ya vstupil v opolçeniye DNR goroda Konstantinovki. Ya pomogal provedeniyu referenduma, obespeçival ohranu. Potom menya postavili na blokpost. Iz orujiya u menya byla beyzbolnaya bita, pnevmatiçeskiy pistolet, avtomat Kalaşnikova. Buduçi v komendantskoy rote, ya videl vseh priezžayuşih soldat i tehniku. Çasto videl russkih, ih orujie i tehniku. Takже ya videl, kak izbivayut i pıtayut lyudey, kotorıye ne poddерживали separatizm. Vmeste s boyevikom opolçeniya DNR s pozıvnım Slavik sozdal gruppu v sotsialnıh setях pod nazvaniyem Slavyan za Единую Русь s tselью rasprostraneniya informatsii i prizıva k agitatsii na polzu opolçeniya Novorossii. Gruppa Slavyan za Единую Русь po ukazaniyu predstaviteley opolçeniya DNR. и с использованием ее подписчиков собирала и распространяла информацию, направленную на дискредитацию военнослужащих Украины, э, срыв мобилизации и другую антипропагандистическую информацию в пользу ДНР. В дальнейшем я и мои подписчики в группе по указанию кураторов, э, которые находились на территории России и Автономной Республики Крым, собирали информацию о дислокации военнослужащих, блокпостах, передвижении сил и средств украинской армии. Вся эта информация через социальные сети передавалась ополченцам, находящимся в Донецке, либо в России и Крыму. Qırımtatar yaşları nevbetteki hayriye kontsertini azırlaylar. Kontsert yanvarniñ 28-inde Qırımtatar teatrinde ötkerilecek. Merasim teşkilâtçısı Açıq yürekler birleşmesi. Gençler bildirgenine köre, kontsertte belli qırımtatar yırcı ve oyuncıları iştirak etecek. Biletlerni Milliy hazine merkezinde satın almaq mümkündir. Teşkilâtçılar toplanğan parağa hasta balalarğa yardım köstereler. Bugünge soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi aqşamlar tileymiz, raatlıq künleriñizni ATR ile keçiriñiz.